fungaham no jata no ke anjenalo no tini ni ketal blog lam sogo hangkai hangkai fungni mai rok sai pe khangka no ko to borok phaijak ba kai phungai khangka na phataphat mai rok songkoi charubai khanoi ke ta bokhe to rest khainai jara open bagai ang mai samai thike no na video se phunuk malia tini phunuk malia ta ka age dino ke tino ang mami songpur machine no video ro start khlaio ke tini ke balai ke bijing mani bagai ke mo ko borok te kisa kaisa ni kini ni katham angi pari mani bagai hangkai mai rok sangai ko pekha gaga ta rest khainai phaidi maklu oh gala si jak thang sini na ko hangke di porjarang ke tongkha ke bukurei on ke ang ke fungom phungni mai sawi thumain tabu sibu sa siwo hangke ama song bai song boro hangke yong song oro thangko yong hamyang jak bono nainen bagai jingke maklu bai kani nako tabu hangkai deborni mai mi songkana hangka ka phungo mai rok sabai rest khai tongkha ka muktre lik lik ko fan rok sar tongkha muktre thangai hingke ba ta si jai si hangkai sinon boro rok hangke ba ayang yong sunya thangbai kenu snurukli ha boro na ang hangkai sung hangkai te maklu bai kari si tabo hangkai debor ba kai tongkha 12 baji tongkha hangkai mai mi songri kana hangke papa hangkai to চাকমরা রক কবর ফালং ফাং সব ফাইজা কম গাতো মাইনি রক সঙ্গই এরপরে তেকে জায়গা থানা টকা dipor kau tongkha ke mai box sari rekha hangkai mai to kotor no mai box sari rekha hangkai sung to nogo tabu borok to kebang nu anglaija ke bai song bo tongkha ke sung bo tongkha abin bagai to kisak to kotor box sari rekha ke ti sarap sa tongkha hangkai ama song bo sok pe no nogo hangkai borok hangke amani bini bai yong tangke boro kisa hamyang jakba hangke bono nainan hini thanglayo borok hangkai oro hangke tabo kai jiko lebu mukhi kisa sana nai tongo hangke thumani muktre sarang ke tongka abini bagai hangke kisa lebu thaisa maka chikon te hangke abla tukra tukra ke rawi jeng tabuk noko tamak lubai kini se hangke jeng obna jalai ta som bai no masuk gere ya dong mo ang mosor ya kisa na खुसरांना खुसरांगो माने सरि सरांगा ता मुखि जामाने गाउस समबासिमनि जावो गाय मसुरि लियाता लेबु मुखि ता मुक्त्रि सरा थांसो बापरे मुखि जाबाय खायसे मै संबाय खायसे राबना होय Parang titu ko na kantong ko bartan bising tong hatani thuwei asike thuwei basana musungnya tabung ke kam rungja kitong kata asuk dini pore abatam hin khaja dahan chandrakala dahan kaka abu sokai ja nge amnu sai nai nai asuk dini saya tini kisa sai nai nai nge so nge yang budu butang nge ba nge dipor ni ekta thik baji tongo ngai tau se ekdom saltung bising ko rubber fer jako jara honai je fai franai abra titu kunai ampur maisanai ampur rest khainai ngito ta thang tongo ga logi tong maklu tongo ge saisong ke balai dipor chok khaini tikiru honai boro logi tui thekta hangge ta thangai nai thaigrana rabar holoi thangoi tongon hangkai jong sini ol lebu baganni a khetutui haike nokhori thanglai sinaita lahar phai ngaka franai geti roktu pe khang ka tabung ga nogan do haboi tam sa jong nai tong sawi akwe ampre dipor jarawa tabu khatu thunan jara no ngai tonga ngai nabar sip hingai kisa tam sa jong nai tong nai gana prosad sopai jang nikhnawa prosad sawi mai rak sawi ampre ngai rest khainai ngai ma song ka to sopai ko bor thangmani brok ko yong sonor thangwa da ngai nai sinor prosad ka bang man sopai jak phunu gan norok na obaling bai kholobi kalang kha basi tuisani buma nono tuisani buma ni samani epin buma ka to basi bla ani hinge bot bai kholobi kalang thanga hinge nai di brok tini motai kholomani naga prosad sopai jak hinge to chai nai grana hinge mai jana sigang amno sawoi erpore nai kana tapta let hoya thokrong no prosad
sarik jorang ke tongkang ke sini orang hingga kam choli tongjao ka hingga obong ke mogodam no kitong no tan suwi hingga hingga ti awani bukur ni saga ni bukur rok no khugui khibiyo hingga bising ni bukur nolom no naragiruo hingga mo phalinai ba chini bri gudas dugano hingga yango hingga ang hingga baza khaiwana nai tongka jawi tongo hingga ti pasta bokhorok tongko hingga tam amla ang saimiya hingga the saltong sani no ang rok jogui ri bai sinai কিন্তু ang teke sa phone ronai ke obo ken rok si side man obo hingkai belaken bahai motom ko tamsane buti khamen jagoro richa ke belaken thokgo hingke obo hingkai Milok Panda Bubar hinon to belaken bahai motom mani ke obo berma buti ori khangke belaken thoksu ko tambage obo tui phaika hingke o karayo no kitong dan suo o mogodam ni woni kitong kaplang taman awno naithok ke tani ri ro tang oro hangkai oro hangkai sugu peging khai pe khangke oro ama hangkai tau bo kam pe khangke dugana telangkai phalijak sinai to oro गोबांमान tongo hingke tini hangkai mogodam sino telangkai phalijak sinai to bai kese tabuk je tongmani haikeno daily ma phalnai mogodam to belake kolom suka hangke arok seri ako ke sarine kam pai ka mami ke songya kungka hingke ama sundugan thop pe kangka bapro songna hingke hangke tongmalia ante bokrok sa thuna musungke tonghake di polbo kamke thuimalia amni bagi hingke kisa ang thunai tabuk am purio basawai mairok songnai ke songnai sanai hingke aro hingke tiko light cotton khainan bagi mokolo light kogya jate ni ang oro rigna ri rikha ka ang tabu srapsa thugrana ke belaken bok saub tokha ekdom thuna mok sumung tongsi thuga ka se santing sinai ke tabu kisa thui nagrana Fungkaham hingga kamian blog no pairi malia katini testa khlai ta tini pairi ri sinai ka yang waso fungni gede sung mai rok sai peka hingga nar kra bathai khangna nai tonglai ba tabu te bele satung mai jora hingga tabu ko sar na ta haro baji tongota hingga ko mina samni nar kra khakdini hingga satung jora nar kra bathi nanglai na hingga faidi thang nai len thai pisoro khak tokha Sini oroni narikra buphang ekdom kuchu kolokma wngwi tongo ekdom khaknani bejal hingke ba komui saka kisa khakiri di hini kito tabuk to belai saltung ni jora hingka ke narikra dapra nungna ni jora wngwi tongo hingkai ambagi bono komui no khagrui tongo boto tisu wa rok tui paibela hingke yang wa kolokma hingke ba naisai bumaya angkai wa bo paya wngwi thango wa kolok ni bagwi hingke to hingke thai busuk mano abono nainai legrana hingkai bokhrogo swnanggan hai ke ma tongo khakna kisa bejal bla bo buphang bo kisa kekhe khai wngwi tongo gito kisung khaklainai hingke ti khaksa digi ni kaito swkang khaka hingke tam yang bwskang digi ni khakna nai tongo hingkai amse khak thoya wngwi tongkha ta hingke je puilao khakmani ekdigi no khak tongo hingke oro hingke kisa bwthai rok ko tamsanai kisa ko nanglai wngwi ko kamkai khagui maya wngwi tongkha hingkai जों नांलायनाय ताबु abo khakbaikha hingkai sini oro thai busuk mankha obo hingke belai kheno kiting kotor wngsuka ke buti gobang nongnai hingke tei kaisa hingke swkang tlang thangkha mankha ko duita tinta mankha hingkai kubahai duita hingkai tei kisa kwrak hingkai thaisa puila hingkai obo duita mankha asa kosto wngkha narikra khaklaimani kisung ta obrang buti rok nanglainai Ani video oro no painen rok bai ketal video tui malalayan